Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars, 20 di juni, ami ta Jenny Ray Dirks. Y ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Union Europeo ta financia un punto shete miyon euro pa e proyecto Multi-Hazard Early Warning System. Aruba ta bira un pionero den Caribe. Ademas, director di Bureau Rampenbestrijding Aruba di un actualisacion di e tormenta tropical Brad cu a forma den Atlantico. Tambe, Aruba ta dispidi di un gran musico, compositor y areglista, e gran legendario Señor Chucho Hoek. Y den internacional, te cu djaweps e cinco personanan a bordo di e capsula marino Ocean Gate Expeditions lo tin oxigeno. Nos ta kumsa mesora ku nos promé informe. Awe den oranan di mainta Promé Minister Evelyn Wever-Croes a reuni ku tur miembronan ku ta forma parti di Crisis Team. Aki Prome Minister a informa e miembronan di un bon noticia unda Union Europeo lo financia Aruba pa un proyecto yama Multi-Hazard Early Warning System. E sistema aki lo yuda Aruba haña informacion hopi mas trempan di cualkier calamidad cu lo pasa den region Caribe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta elabora mas riba e sistema aki. Wel, awe nos a kuminsá akinanan na Bureau Rampenbestrijding Aruba un enkuentro ku tur e miembronan di Crisis Team. Despues ku Aruba haya bon notisia ku nos ta wòrdu finansiá dor di Union Europeo pa un proyekto ku ta bai hasi loke nos bisa na ingles un early warning system, un multi-hazard early warning system, pasobra kualkier kalamidat bo kier ta avisá adelantá. E deseo i nesesidat a bin di Aruba ya di basta tempu. Bureau Rampenbestrijding bra ta trahando riba esaki, ku nos ta kier tin un sistema in place ku por yuda nos antisipá riba kiko por bai pasa. I esei nos a haya den e sistema aki. Un un sistema ku ta analisá, ban pone, fenomenonan meteorológiko, sismatológiko, i asina por yega na konklushonnan i duna nos avisonan trempan. E importante ta tambe ku e aviso ta ta yega tur kaminda. Ke men mester ta avisonan den tur idioma posibel aki na Aruba, na tur forma posibel ku por yega te hasta e persona ku ta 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 hike den mondi anto e no tin e no tin komunikashon pero e tambe por haya informashon aki na nan. I importante ta ku e sistema ta guia bo, e ta yuda nos ora ku nos ta kuminsá na e proseso di evakuashon òf tuma medidanan di prekoushon. Men esei ta e sistema di early warning system. Bra a inskribí na Union Europeo pa e proyekto kinana i nos haya bon notisia ku nan ta finansiá un punto shete miyon euro pa e proyekto kina i ku esaki Aruba ta bira un pionero den Karibe, un role model pa otro paisnan den Karibe i dentro di sinku aña ya Nashonnan Uní a stipulá ku tur pais similar manera Aruba mester tin tipo di sistemanan asina ke men nos ta kana adelantá. E meta di un sistema asina ta pa bo skapa bida di hende. Na fin di dia ta esei ta loke bo kier. Kualkier kalamidat, bo mester purba di skapa bida di hende i di dos, minimalisá e dañonan. Pues esei ta duna bo e forsa pa bo por rekuperá bèk despues. Pues mi ta hopi kontento awe ku ta habri e workshop kinana, e konferensia bo por bisa, ku ku henter e crisis team ku training i preparashon pa esaki i esaki ta simplemente e komienso. Yüni otro aña kaba full e sistema aki por ta operashonal di awor p'e tempu ei mester nos mester a yega na tur siudadano di nos pais splika e importansia di dje i i pa nos por pa nos por logra pasobra na fin di dia komo gobièrnu bo por bin ku un sistema masha moderno Ma si e no ta yega na tur segmento di bo komunidat, e no ta eksitoso. Ke men, nos mester di tur siudadano pa esaki bira un éksito i nos mester koperashon di tur instansia na Aruba tambe. I esei ta bunita di awe ku tur ta presente huntu akinanan i ohalá ku nos por logra esei. I den un entrevista ku direktor di Bureau Rampenbestrijding Aruba, Rino Hermans, e ta elaborá riba e sistema tropikal ku lo forma e aña aki. E ultimo update for di National Hurricane Center ta indiká ku e sistema tropikalnan aki lo no afektá e islanan ABC. Direktor Rino Hermans ta elaborá mas. Mene ku a bo wòrdu premirá ku e aña aki nos ta bai tin dieshete sistema ku lo haya nòmber. Alin ta e promé ku a bai kaba i awor aki nos por wak den Oost Caribe, Caribis ku e sistemanan a drenta, pero te ku e ultimo update lo e no influencia. E islanan ariba di Reino Hulandes y anos lo no sinti un efecto directo, pero babu si bo wak antes tabata augustus, september, october ta e peak y awor cu bo por ripara cu e tropical wave nan. Siman pasa tin shete tras di otro y awor cu bo ta wak esun cu ta formando, desaroyando, ta drentando Oost Caribe, kiermen cierto momento e cambio di clima ta influenciando e patronchi di horcan y ta keda nos pa sigui prepara, sigui monitorea, sigui informa e comunidad a traves di nos prensa local pa e informacion ta concreto. Hunto cu Departamento Meteorologico nos ta monitorea esaki constantemente, informa otro y na momento cu tin un aviso di peliger eminente pa Aruba, nos sa di acerca pueblo a traves di prensa local. Rampenbureau ta focal point, point of contact pa hurricane hunters, cu na momento cu nan tuma nota cu nan ta bay un forward operation location cu ta Aruba, nan ta contact BRA, esey tambe nos a touch caba tur e plannan cu ta na necesidad ora nan ta bin opera for di Aruba. Meteo lo haya aviso nan di Hurricane Center, kiermen tur e contacto nan externo ta in place caba. Nos a touch revisa tur plan. 2 siman pasa tabata den Reino Hulandes cu nos tambe asisti otro. Esey kiermen cu e parti di planning nos ta ariba schema. E otro e parti di concientisa e pueblo cu nos tin cu sigui prepara pa cualkier eventualidad pasobra bo por ripara cu cambio di clima ta afectando e region cu horcan. Y nos ta sigui ora cu Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, encarga cu Ministerio di Asunto General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial, su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asunto General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Durante di dos conferencia di prensa hubenil Periodista pa un Dia 2023, seis hoben a haya oportunidad pa haci pregunta na Prome Minister. Señor Patrick Everon, un hoben di 30 aña di edad cu a studia media y entretenimento, a wordo invita pa splica muchanan tocante trabou di periodismo. Maria College Mavo recientemente a organisa un Art and Science Fair, den cual alumnonan di scol a expone nan talento. Prome Minister a asisti e evento y a keda impresiona cu tur loke e hobennan a presenta. Parlamento Hubenil ya pa 20 aña ta preparando nos hobennan di 13 of 23 aña pa nan por ta bon prepara y bon representa pa cualkier oportunidad laboral of personal den futuro. Na e ocasion, Prome Minister a bin cu e iniciativa di invita Parlamento Hubenil pa bira un stakeholder hubenil oficial di gobierno. Prome Minister a bishita diferente scol cu a ricibi fondo di e proyecto EduTech pa cumpra articulo pa crea mas inovacion den enseñansa, entre otro tablets y bord digital. E scol cu a bishita ta Colegio Bombini, Scol Preparatorio Aurora, Pius X School, Maria Goretti College, Colegio EPI y EduCampus. Prome Minister ta felicita tur Filipino cu ta biba na Aruba y mundo entero cu e celebracion di nan 125 aña di independencia di Spaña. Den ultimo 20 aña, Aruba riba e fecha aki ta hisa bandera di Filipina na Wilhelmina Park acompaña pa un acto ceremonial. Recientemente a tuma luga pa di 5 aña consecutivo e famoso Long Table Event organisa pa Wind Creek Aruba. E evento a wordo organisa pa recauda fondo pa diferente fundacion di necesidad pa por sigui traha debidamente yudando asina esnan mas vulnerabel na Aruba. Den siman di 22 di mei te 2 di juni, Tijdelijke Werkorganisatie Aruba, conhuntamente cu Tijdelijke Werkorganisatie Hulanda, a traha riba e agenda di ehecucion pa di 3 kwartaal di 2023. Durante e bishita di trabou di TWO Hulanda, nan a para keto na diferente tema, entre otro enseñansa, crecemento economico, reforma economico, mercado laboral y seguridad social. Recientemente a tuma luga e presentacion di un trayecto bunita cu ta andando den cuadro di e proyecto EduTech na JFK Education Center. E proyecto di gobierno a traves di Futura ta encera 400 mil florin cu ta destina pa inverti den digitalisacion di enseñansa pa stimula habilidad den siglo XXI cerca hoben. E siman aki, Prome Minister conhuntamente cu Minister di Husticia a anuncia cu despues cu Aruba tabata di 3 aña riba watchlist pa situacion di traficacion di hende, Aruba su posicion a mehora y upgrade di puesto pa tier 2. Esaki ta muestra di trabou duro cu a bin ta haci. Te otro siman, pa otro resumen di siman. Y televidente Telearuba ta cumpli cu e tristo noticia di anuncia cu e gran musico, gran compositor, gran areglista, gran guitarista y un gran leyenda musical Chucho Hoek a bay laga nos. Chucho no ta un desconoci den nos comunidad. A traves di su composicionnan Chucho tabata trece alegria, tristesa y inspiracion. Chucho simplemente tin e magia pa traha un cantica cu letranan versatil y cualkier concepto cu duna Chucho Tin sigur ku un kantika lo keda komponí. Su talento tawata ta i ta inigualabel. Aki na Telearuba mes Chucho Hoek a fungi komo hurado den vários Sparkling Tour i su konsehonan tawata apresiá i motivá tur e partisipantenan pa hasi mihor. Tambe Chucho a kompañá e banda Infusion riba e senario di Kaiso en Soca Monarch binti 23 tokando su baho. Awor bo komposishon, kantika i ritmonan ta keda grabá pa semper Den kurason di Aruba kompleto. Siguientemente Telearuba kier a dediká un klip kòrtiko na memoria di un gran leyenda musikal, señor Chucho Hoek. Luigi, un bunita bos, un tremendo trabou, bo ta canta cu sentimento, bo ta domina e cancion aki bon. Bo tono na halto so falta mas tecnica, pero overall bon trabou. Staf y personal di Telearuba ta manda palabranan di profundo condolencia na su famia, na tur musico cu conoce Chucho di un forma of otro. Cu Chucho Hoek sosega na paz. Y ora nos bolbe, Bloedbank cu bunita gesto pa un grupo di donante cu semper ta dispuesto pa duna sanger. Y Gobierno di Aruba bishita e instalacion nobo di enseñansa pa empleo. Tur esaki y mas aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Finally, my shade looks like my skin. C3. C12. New True Match Foundation by L'Oreal Paris. Now formulated with up to six pigments for our most precise match. 99% found their true match. New True Match by L'Oreal Paris. We're all worth it. Ta algo prome cu shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e miho version di mi mes. Riba mi caminda pa e top tin reto cu mas bien ta inspira mi pa bay mas leu. Mi ta traha duro awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, respèt pa esnan mayor, pero sigur tambe respèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Resientemente team kompleto di Bloedbank a dediká un momento speshal na un grupo di donante ku ainda ta duna sanger despues di e bonita edat di 70 aña. E grupo aki ta konsistí di 39 persona ku un drive enorme pa sigui duna sanger. Un gesto masha bunita ku ta demostrá ku e team di héroe bèrdat ta di atmirá. Welkom allemaal. Jullie zijn uitgenodigd omdat jullie 70 jaar en ouder zijn. Dus het is een hele mooie mijlpaal om deze leeftijd te bereiken, maar dat jullie op deze leeftijd nog steeds ook bloed geven aan ons. Nou, natuurlijk niet aan ons, maar aan heel veel mensen op het eiland die dat bloed nodig hebben. We hebben nog steeds altijd een uitdaging om bloeddonoren te vinden en om geschikte mensen te vinden, want heel veel mensen willen wel, maar het lukt of kan niet altijd. Maar jullie geven al heel lang bloed aan jullie medebewoners van dit hele mooie eiland. En wij zijn jullie daarvoor heel erg dankbaar en vinden het ook echt ontzettend fijn dat jullie trouw zijn aan de bloedbank. En jullie zijn inmiddels gewoon onderdeel van de familie die wij hier met elkaar zijn. Sí, awe na Bloedbank nos a hasi un reconocimiento special na nos donantenan cu ta activo 70 aña bay ariba. Nos a pidi esunnan cu ta e grupo di 10 hendenan cu tin mas edad, cu ta mas cerca di 75 aña pa nos bin pa nan tuma un regalito cerca nos. Wak, un donante por duna sanger te cu su 70 aña en principio, pero na Aruba ki nos ta experiencia cu nan tin mas gana di duna sanger despues, di nan nan por, nos ta wanta nan, pero nan mester haya un keuring y nan por sigui te nan 75 aña si nan mes ta desea y si nan salud ta duna. Sí. No, mi ta bien cara conocí, contento di wak conocí amigonan di mi y hendenan cu ta duna sanger. Ami tambe ta un donante di sanger pa no mucho tempo, por ta un dos aña ni. E ta hopi importante pa bloedbank, eigenlijk pa hospital nos pashentnan por ricibi sanger. Hospital namens bloedbank hopi hopi danki y pabien riba dia di donante di sanger. Ok, mi ta donando sanger desde aña 1983. Dikon bo a kuminsá duna sanger? Mi a kuminsá duna sanger dor ku mi a haña invitashon pa bai chèk mi kon hopi mi fierro ta. Anto nan a bisa mi ku mi ta positivo ku mi por duna sanger. Mi ta sinti mi hopi bon pa motibu ku mi ta sinti mi ku mi por yuda otro persona i yuda mi mes tambe. Dus i tambe ta hopi biaha bo ta haña hopi hende ta mester di sanger anto i pa mi ta dje kuerpo duna. Desde 1977 bon semper mi a mir'e un kos positivo pa yuda hende i yuda mi mes. El a keda den mi, dus mi di mi ta bai te final. Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Labor Glenbert Croes y Parlamentarionan Alvin Molina y Ricky Hoek a bishita Enseñansa pa Empleo pa un recorido di e facilidadnan nobo. E proyecto aki no ta cla ainda, pero por mira caba e joya di proyecto na unda tin varios localidad cu lo ofrece oportunidad na un cantidad grandi di alumno pa sigui diferente curso. Nos por a mira un joya di un proyecto cu varios klas cu bo ta bo ta weita tin facilidad pa hopi studiante, hopi persona pa bin sigui curso pareu. Ta diferente klasan grandi, chikito, esaki ta uno cu nan ta considera chikito. Y nos por a mira tambe den dos diferente klas hopi particular. Uno tawata ta e curso di bartender cu casualmente Mochila Creativo ta kina nan cu su alumnonan y nan a mustra nos con nan ta traha mocktails, esta cocktails sin alcohol. Y e muchanan cu ta muchanan special cu tin cierto problema pa siña otro cosnan bo ta weta nan habilidadnan cu esaki tremendamente bon. Un otro tabata di dealer di casino, bo por a weta e mesanan pone nan cu e e studiantenan por train tambe mesora. Mi ta kere ku e e fasilidatnan aki, e upgrading di e fasilidatnan, ekspanshon di fasilidatnan ta sigur lokual nos tin mester hustamente awor ku bo ta weta nos ekonomia ta kresiendo, Aruba ta progresando, tin hopi nesesidat i demanda pa trahadó i akinanan pues ta ofresé tur tur e kursonan ku tin mester pa bo por haya bo habilidatnan nobo, herscholing, omscholing, bijscholing, pa asina bo tambe ta prepará pa e trabounan di futuro. Awe Aruba por mira e enseñansa pa empleo ku semper ta tin un gran nomber den nos komunidat, pero nobo, fasilidatnan nobo, ku ku ánimo nobo, ku perspektiva nobo, brindando kurso futuro pa tur trahadónan ku kier hasi un avanse, hasi un training, hasi un un kurso di rekapasitashon, kapasitashon, di reskilling, upskilling, pa asina bo por, si bo ta ta traha den den un funshon, bo ta bin tuma un kurso, bo ta bai haña un otro trabou, mihó trabou, i alabes dor ku bo ta alabes hasi stage, Hopi biaha ora ku bo ta tuma e kursonan pa enseñansa pa empleo ta kasi un garantia ku bo ta haya un otro trabou ku mihó salario. Enseñansa pa empleo tin dosentenan profeshonal, dosentenan ku ta kapasitá pa duna bo e kursonan ku mester. Kursonan no ta largo, nan ta entre 12 ku 15 siman bo por bisa i un preis ku ta hopi bon ku bo por paga, un suma hopi bon ku ta atraktivo ku tur hende por kumpli kuné. Enseñansa pa empleo aktualmente tin 500 laga mi yama studiante den kas. Nan ta duna dos ronda di les durante dia, e parti mainta i e parti anochi. Kaminda esei tambe ta duna bo oportunidat si bo ta bisa bo ta traha den dia, bo por bin kursonan anochi òf si bo ta traha anochi, bo por tuma e kursonan den dia tambe. Awe nos a haña un rondleiding den e edifisio bunita aki den un temporada Hopi kortico a bira un ja un un gem, un un lugar masha bunita mes unda hendenan ta haña les. Nos a wak ku muchanan special tambe ta hañando les kinan den horeca como bartender, como waiter y hasta nos a scucha ku en berdad nan por haña un trabou tambe ora nan a caba ku nan opleiding kinan nan ta haña un certificaat, nan ta haña un un diploma. E importancia pa sigui amplia e network ku ta envolvi Den e enseñansa pa empleo aki, pa e sector priva tambe por haci mas mihor uso ainda di e facilidad cu tin enan pa nan por duna enseñansa na nan empleadonan, kisas hasta aporta na un manera financiero y asina e mercado laboral di Aruba, vooral pa nos hende localnan, bira una mas exitoso ainda. Y ora nos bolbe tur esnan cu a bishita e expo Oda na e Piscador a keda impresiona cu e obranan. Ademas keda pendiente nos a mostraba un concepto nobo di un bar hopi unico cu a caba di habri su portanan aki na Aruba. Un djis nos ta back cu mas noticia. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felicidad tambe ta conta. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Abo sa kiko ta bo derecho komo pashènt? No pèrdè e chèns pa haña informashon serka di kas. Lo ta bai tin un charla tur siman riba djaranson for di luna di mei te ku yüli di shet'or pa nueb'or di anochi. Meester Dòkter Jaber Dijkhoff lo duna splikashon amplio mirando ku e charla aki ta uno interaktivo. E buki aki lo ta optenibel pa 35 florin. Esaki ta un invitashon personal. Nos ta warda bo. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Oda na e Piscador, un exhibicion iniciativa di Stichting Rancho hunto cu algun otro stakeholders. Oda na e Piscador ta un proyecto di investigacion, arte y comunidad y ta forma parti di e programa di Stichting Rancho cu ta celebrando e doshen aña di Oranjestad na binti 24. E aña aki a inaugura e prome proyecto di e programa aki cu ta un colaboracion cu Plataforma Aruba, un fundacion local y non-profit cu ta traha den e ramo di educacion y mediacion di arte visual. Nos di Telenoticia a combersa cu presidente di Stichting Rancho como tambe Ana Maria Hernandez di Plataforma Aruba pa amplia mas tocante exhibicion cu a inicia dieseis di juni. Despues di algun aña di trabou nos por a habri un eksposishon awe ku tin e tópiko di e oda na e piskador i di kual ku nos a ya haña kuratoria di Ana Maria Hernandez i e artista Samuel Sarmiento. Pero sigur mi tin ku semper gradisí eigenlijk Mondriaan Fonds ku ta un fondo hulandes kaminda ku nos a apliká pa e fondo pa nos por a krea un Un research of un investigashon ku mester a tuma lugá i e trabou ku awe ta konkluí den e eksposishon aki. Awe nos por mira artenan den diferente forma, formanan ban pone orgánikamente pintá, pero tambe obranan di serámika, di diferente modelo, manera di presentá arte. Anto mi ta kere awe den e konteksto pa ku tin di aber ku e piskadó, e piskadó ya di rancho di kual ku nos ta traha duru pa konservá. Awe nos ta trese un tiki di e historia, pero tambe e parti artístiko kon bo ta bin mira i wak e futuro. Mi ta kere esaki ta un bon manera pa nos por selebrá diestres aña di Fundashon Rancho, pero tambe inisio di doshen aña di Oranjestad. Pasobra bou di e kapa di doshen aña di Oranjestad, esaki ta un di e promé obranan ku nos ta traha i esaki mi ta kere ta habri e momento pa nos kuminsá selebrá doshen aña di Oranjestad. E proyekto ta enserá investigashon, un programa públiko pa e komunidat, unda nos ta interkambiá dor medio di aktividatnan informashon, konosementu. E ta un proyekto habrí, dus anos kier tin un loop i kompartí i risibí kualkier sorto di informashon i konosementu. Anto awe nos ta habri e, ban bisa, e penúltimo parti di e proyekto ku ta e eksibishon dor di artista lokal Samuel Sarmiento. Anto boso lo wak diferente media, serámika, pintura, dibuho. Dus nos ta wèlkòm boso tur. E eksibishon ta gratuito, grátis. Nos boso mester hasi un afsprak sí pa nos por organisá un tour. Anto e lo ta on view te kuater di augustus, dus nos ta invita full e comunidad di Aruba pa bin wak y descubri nan lasonan cu e comunidad di piscadornan di rancho. Y durante fin di siman, Stellaris Casino celebra Dia di Tata cu tur tata grandi cliente di casino. Ofo Escudero di Stellaris Casino comenta cu e tabata un anochi hopi ameno na unda tatanan grandi haya varios premio, como tambe un lezing di e origen di cerbes. Ofo Escudero ta elabora mas. Nos tabata tin un anochi hopi hopi apart. Nos kere hasi algo diferente. Semper ta semper tin pa celebra dia di mama, dia di tata, semper ta e mesun cosnan ta gobernan. E bia aki nos a pensa di hasi algo full otro y contento con el a bay tur hende a hay'el bon, a hay'el hopi interesante den e manera con Chucho a presenta y splica cosnan cu Hopi di nos tatanan leu leu ta gusta dal un serbes aki aya, pero nan no ta comprende con e origen y con con e serbes ta wordo hinca den otro. E tata di mas grandi awe a haya cinco dollar mas dinner for two, a haya bingo gratis pa e bingo grandi di diadomingo di Bingo Aruba. Tin un monton di premio tambe pa pa esun ku a sali e di dos ati di mas grandi tambe a kuater shen dòler mas tur otro premionan ei e di tres a haya tres shen dòler mas tur otro premionan ei tambe tur e otronan a haya premionan por ehèmpel shen dòler pa ful un aña largo pa luna. Tabata tin 250 dòler ku nan ta bai hayele awor ki nan kaba den nan riba nan kacha pa nan gasta den den salaris pa nan enjoy. Tin otronan ku haya 200 dòler, tin otronan haya 150 dòler. Dus en bèrdat nos nos a duna asina tantu premio den un solo anochi konhuntamente ku e tremendo show. E 18 di juni tras di lomba a tuma lugar e grand opening di Salty Local Bistro, un sitio nobo estilo sports bar local, na unda bo lo por come, bebe y disfruta di weganan deportivo local y internacional riba e diferente screennan disponibel. Tin cu menciona tambe cu bishitantenan local lo ricibi 15% di descuento y nos di Telenoticia a conversa cu e director di Salty Local Bistro, Brian Susebeek pa konta nos mas tokante e konsepto aki i demas detayenan. E konsepto ta un e ta un meskla di un área ku mi ta ta biba, un kaminda mi ta ta studia, ku ta na Miami, Florida. Mi ta ta hang around hopi den un área ku yama Wynwood. E ta basta konosí, e ta e art district di Florida. I e nan maya hopi idea den loke ta manera e burgernan, sierto ingredientnan ku mi ta hinka den mi menu, hunto ku un touch, un tiki di e kumindanan lokal. Ku ta manera, bo bisa manera un tiki di di loke ta kabrito, piská, kroket, karni stobá. Nos tene hinká den sierto formanan un tiki mas moderno, no esun tradishonal ku nos konosé kinanan. Bo por kompar'é manera un un sports bar, un tiki manera lokal, entre otro tambe. Ke men nos ta bai parti, nos ta bai pasa souiso tur loke ta deportenan lokal, internashonal tambe kinanan. Pero bo por haña nos riba Tripadvisor, riba Facebook, riba Instagram. Tambe nos tin nos pagina di di nos pagina mes di internet gewoon ku ta www.saltylocalbistro.com. Mi ta invitá tur hende, tur hende di Aruba i turistanan, esnan ku ta biba na Aruba, esnan ku ta afó awoki, ku ta biba bin pa zomer òf ki ora ku ta ku bo ta bin Aruba, pasa bishitá nos kinano na La Hacienda Mall na Palm Beach, nèt tegenover di Playa Linda. Ora nos bolbe ku nos sekshon internashonal Dia di Selebrashon di Tata ta bira Dia di Teror na Merka durante aktividat di Juneteenth. E Weganan Centroamericano y del Caribe El Salvador 2023. Un djis nos tin mas informe na caminda. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New L-Vibe Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. L-Vibe Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y Andrew Vrolijk ta na El Salvador pa e Weganan Centroamericano del Caribe 2023. Nos di Telearuba lo tin cobertura di e actividadnan di nos deportistanan den dicho wega. Andrew, adelante cu e siguiente informe. Y televidente feliz anochi asina mes nos ta aki for di El Salvador cu djabièrnè awor ta duna inicio na Weganan Centroamericano y del Caribe 2023. Den pantaya bo por mira nos atleta Amika Avery hunto cu su coach Jimmy Palma haciendo e prome entrenamento. E atleta aki lo ta representando Aruba den e deporte di gimnasia. Aruba lo tin 28 atleta participando n'e weganan aki y a caba iniciando djabièrnè mañan. Nos bai tin yegada di diferente atleta, entre otro di natacion. Natacion ta bai inicia e prome siman como tambe landamento sincronisa y despues e schedule ta bai ta completamente yen. Nos di Telaruba ta presente aki na El Salvador y nos lo tin tur detaye formando tur dia di tin informacion pa bo televidente aya mes riba e pantaya di Telaruba. Y djasabra ultimo Comite Olimpico Arubano y su partner Ibisa Aruba como tambe Aruba Bank a celebra e Dia Olimpico. Tur aña riba e fecha di 23 di juni mundialmente ta celebra e movimento olimpico cu ta hiba e nomber di Dia Olimpico. Sinembargo, Comite Olimpico Arubano a celebra esaki casi un siman prome, mirando e compromiso cu varios atleta y organisacion tin pa cu e Weganan Centroamericano y del Caribe cu Aruba huntu ku delegashon grandi ku lo ta partisipá na El Salvador. Nicole Hoover, sekretaria general di COA, ta elaborá riba e último selebrashon aki. Hopi eksitoso, no den último lugá pasobra e biaha aki nos ta pa promé biaha dilanti di e ofisina nobo di Komité Olímpiko Arubano den Vondellaan i manera ku nos tabata sa na mart esaki ta e sitio ideal pa hasi aktividatnan asina. Hopi mucha, hopi participante, mayornan, hopi alegria y esai ta locual cu nos tabata kea cu e Dia Olimpico aki. E con e actividad mes a bay? Tabata tin e coremento y tambe algun tent? Tabata tin coremento den diferente distancia dependiendo di e categoria di edad. Pero nos tabata tin stand tambe caminda varios federacion a bin duna demostracion di nan deporte y nos tabata tin photo booth y esai tur aña ta un exito caminda cu e muchanan ta saca potret cu e antorcha olimpico di Tokio den e caso aki. Nos tabata tin un 360 photo booth tambe biaha aki pa prome biaha y for de rest nan ta haya fruta, nan ta haya awa, nan ta haya Gatorade, dus e ta echt echt algo exitoso cu nos kier haci cuater biaha pa aña si ta pa nos pa trece mas mucha den movecion y haciendo actividad fisico. Palabra final, conclui, palabra agradecimento. Mi ta kere cu e dia olimpico cu ta dia 23 di juni ta un dia pa nos celebra y pa nos recorda Ku tur parti di mundu nos ta selebrá e importansia di aktividat físiko i deporte pa un komunidat. Atraves di deporte nos ta krea un mihó sosiedat. Aruba Airport Authority hunto cu Wings of Hope a organisa e prome Aruba Airport Runway Run 2023 cu a tuma lugar riba djadomingo dia 18 di juni. Durante e encuentro aki un total di shen hende a celebra e shen añanan di aviacion na Aruba. Den presencia di Minister Ursell Arends y CEO di Triple A, Joost Meijs, un total di shen coredor a experiencia e emocion di core riba e pista di aeropuerto durante e prome Aruba Airport Run 2023. A core un poco mas di cinco kilometer desde e pista 11 te cu pista 29 y djey bay bek na pista 11. E ta e inicio di algun festividadnan cu ta bay tin pa conmemora shen aña. Y ya, tabata tin shen very lucky people cu por a bay riba runway awe pa participa. Tabata bunita pa wak e solo sali y nan nan a subi runway ora pa core. Claro, mi ta kere vanuit e participantenan tin cu puntra si acaso ta bay tin un repeticion di esaki, pasobra ta esey ta e pregunta grandi awor, no? Si, nos claro cu nos lo kier esey. Tabata hopi aña nos a bin ta prepara pa esaki y mi ta kere cu nos ta bay, mi ta, mi no ta priminti nada, pero mi, mi lo desea pa nos haci algo un biaha pa aña. Y lo bira den e temporada aki si acaso e sosode? Ta depende atrobe ki tempo ta e tempo ideal, ya awe tabata dia di tata, nos sa cu esey tambe a hunga un rol seca algun hende pa no participa, pero ya asina mes nos inscripcion a cera den dos minuut. Pero en todo caso otro aña mi ta kere kisas e periodo aki, kisas un tiki mas prome, nos lo logra haisa esey. E iniciativa di Wings of Hope, contra nos di Wings of Hope mes? Si, Wings of Hope ta un grupo di voluntario di Aruba Airport Authority cu ta traha tur aña riba diferente proyectonan pa comunidad. E ta un manera pa Triple A duna bek na comunidad, anto e proyectonan ta varia di diferente proyecto pa Mucha, lesamento, nos tin proyectonan pa duna bek na comunidad den food vouchers hunto cu Directie Sociale Zaken. Nos tin proyecto pa yuda mucha cu schoolgeld, pero asina tambe nos tin proyectonan pa contribui na un bida mas saludabel y coremento ta un di e partinan esencial den esey. Dus. Gradicimento y esnan cu a haya donacion awe. Sí, no, nos tin dos fundacion importante cu a haya donacion awe. Fundacionnan cu a wordo escogi door di nos mesun personal. Anto nan ta Stichting Imeldahof y tambe Fundacion Luna. Tur dos ta haci trabou inmenso pa comunidad di Aruba y nos ta hopi contento cu cada un nos por a duna 7500 na cada un. I den nos segmento internashonal, outoridatnan di California no a pèrdè speransa di por haña ku bida aktor Julian Sands, ku tin mas di sinku luna desparsí. Ademas, kantidat di tiroteo na ta kontinuá na Merka. Fin di siman pa e selebrashon di Juneteenth, 12 persona a fayesé durante diferente tiroteo i e búskeda pa e kápsula marino turístiko ku ta pèrdí ta kontinuá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El departamento del sheriff del condado San Bernardino reanudó la búsqueda de Julian Sands en el desierto de Mount Baldy. El actor británico, un excursionista experimentado, desapareció hace cinco meses en las montañas al noreste de Los Ángeles. En una declaración del departamento del sheriff, dice que algunas partes de la región todavía tienen tres metros o más de hielo y nieve, lo que dificulta los esfuerzos de búsqueda. Sands, de 65 años, es mejor conocido por las películas A Room with a View y Warlock. Juneteenth conmemora cuando en 1865 esclavos en Galveston, Texas, se enteraron de que habían sido liberados dos años después de la proclamación de emancipación. La celebración este año estuvo empañada por la violencia armada. El fin de semana en los estados de Washington y California y en la ciudad de Baltimore, decenas de personas resultaron heridas y al menos 12 fallecieron, incluyendo un policía en Pensilvania. Chicago fue uno de los escenarios más violentos. Los informes preliminares de testigos y víctimas indican que hubo al menos 20 personas baleadas. Hechos de violencia en el marco de una conmemoración que, según Jacoby Williams, del Departamento de Estudios Afroamericanos y de la Diáspora Africana de la Universidad de Indiana, ha ganado terreno en el país precisamente por las recientes luchas afroamericanas. Durante COVID y las trágicas muertes y atrocidades que ocurrieron de George Floyd, Breonna Taylor y muchos otros, y vimos esas atrocidades en la televisión, la atracción realmente aumentó como activistas. En El Salvador, la activista afrodescendiente Ana Lemus enmarca la celebración del Juneteenth como un reconocimiento que se ha negado en varios países latinoamericanos. Ya que en nuestros países hemos sido negados y muchas veces ni siquiera hemos, este, se está reconocidos en una constitución. El 17 de junio del 2021, el presidente Joe Biden declaró el 16 de junio como feriado federal al promulgar la ley del Día de la Independencia Nacional, Juneteenth, ese día. En sus palabras, para marcar tanto la larga y dura noche de esclavitud y subyugación como la promesa de un mañana más brillante por venir. Desde Washington, Diva Cash, de La Voz de América para Telearuba. Equipos de rescate en una zona remota del Océano Atlántico trabajaban a contrarreloj el martes para localizar a un sumergible que llevaba a cinco personas en una misión para documentar los restos del Titanic, un emblemático transatlántico que se hundió hace más de un siglo. El sumergible de fibra de carbono llamado Titán y que formaba parte de una misión de Ocean Gate Expeditions Llevaba un piloto, un reconocido aventurero británico, dos miembros de una importante familia de empresarios pakistaníes y a otro empresario. Las autoridades reportaron su desaparición el domingo en la noche a unos 700 kilómetros al sur de San Juan, en Terranova, Canadá. Esto según lo dijo el Centro Conjunto de Coordinación de Rescate en Halifax, en Nueva Escocia. Cada minuto que pasaba aumentaba el peligro para la tripulación del Titán. El sumergible tenía oxígeno para 96 horas cuando entró en el agua en torno a las 6 de la mañana del domingo. Esto según lo dijo David Concanon, quien es asesor del Ocean Gate. Desde Washington, Sofía Pisani, de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan.